A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi se ziangh hoc aengx longx nyei, dongh duqv daaih caux mbuo yiem naaiv buangh doic orqc. Mienh muoz-doic mbuo ih hnoi oix gorngv taux deix mv dungx hnangv nor hnamv, se hnangv deix nor hnamv. Aav dangh mbuo gorngv taux deix jauv orqc. Ih zanc mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Ih hnoi mbuo beiv joux mbuo gorngv njoux, njoux en, fai njoux mienh, njoux maengc, njoux haaix nyungc fai mbuo gorngv njoux orqc. Liuz Janx-Kaeqv heuc jouv. Jouv se benx njoux wuov joux waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Cing-nzengc nyei hnamv yietc zungv se yiem nziouv daaih. Liuz mbuo cingx maaih cai doix gorx-youz zien ceng, weic Ziouv nyei en liouc yietc dauh mbuo nyei ziangh maengc, haih tengx mbuo goiv hnyouv gaengh duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv. Cing-nzengc nyei hnamv maaih qaqv caux maaih njang-laangc, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc se hnyouv nyei sic, haih lamh jienv mingh weic duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv, haih hingh jiex daaih waaic nyei qaqv, zoux duqv wuonv yiem Ziouv nza'hmien. Cing-nzengc nyei hnamv kungx maaih guangc zuiz eix leiz, guai ceix zorngv bun doic, maaih hnoi maiv zuqc nzauh taux. Mingh taux haaix ndau, mbuo yaac haih bungx duqv hnyouv laanh nzengc. Zien hnamv horpc fiem dongh eix, haih ceix wuonv nyei jaa-dingh. Tov Ziouv nyei lingc nyei hnamv daaih buangh mbuo hnyouv. Tov Ziouv ziux gau koiv jauv mbuo yangh ziangh mingh. Hungh jienv wuov ndaangc maaih gunv buangh jomc Mienh muoz-doic mbuo muangx liuz nzung mbuo gorngv taux mv dungx hnangv nor hnamv, se hnangv deix nor hnamv. Ziex nzunc mbuo mienh se gorngv mbuo buangh zuqc sic, fai mbuo maaih haaix nyungc dongh waac zoux bun mbuo nzauh, mbuo yietv nzauh daaih nor mbuo liemh zeih haiz haaix jangx lungh ndiev hmuangx nzengc. Haaix jangx yietc norm lungh ndiev maaih mbuo ganh nduqc laanh mienh. Haaix jangx yietc zungv nyei mienh mv zeiz mbuo nyei muoz-doic. Haaix jangx yietc zungv nyei mienh mv maaih dauh hnangv mbuo, zoux bun mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo ganh hnamv nyei jauv. Zengc naaic haaix jangx mangc duqv fatv nyei, hnamv duqv hepc nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor nor gamh nziex nyei orqc. Beiv hnangv maaih deix mienh, mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux gorngv, se gorngv mbuo se maa dorh mbuo hlo daaih orqc. Mv baac se gorngv maaih dauh baav se benx ninh nyei gux dorh ninh hlo daaih nor, ninh haaix jangx haih hnamv gorngv, se gorngv nyei maa mv yiem, se gorngv nyei gux mv yiem, se gorngv nyei gux daic, yie hnangv deix nor haih yiem. Nyei gux daic nor m'nziex yie zuqc caux jienv ninh daic mv bei, weic zuqc mbuo nzauh jiex ndaangc. Liuz mbuo hnamv ninh mbuo, liuz yaac buatc ninh mbuo hnamv haic mbuo, buatc ninh mbuo dorh mbuo, korv-lienh mbuo haaix nyungc yaac buatc ninh mbuo beu mbuo nzengc. Mbuo oix zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac nzauh heix mbuo nyei jauv, ninh mbuo tengx nzengc mbuo. Dauh baav se domh mienh dorh, domh mienh caux ninh mbuo se zuoqc nyei hnamv nyei, za'gengh maaih jiu tong doic longx nyei. Hnangv nor nor zoux bun mbuo hnamv daaih nqa'haav hingv se gorngv maaih mbuo nyei maa, mbuo mv haih yiem, mbuo mv haih ziangh naaiv seix zaangc aqv. Ziex dauh mienh hnangv nor hnamv. Mv baac se gorngv ninh za'gengh daic njiec ndau, mbuo yaac mv haih gan jienv ninh daic zeiz nyei saah. Hnangv nor nor ziex nyungc sic, ziex nyungc jauv, mienh muoz-doic mbuo zuqc hnamv longx, hnamv taux nqoi, oix zuqc bun nqoi daaih hnamv, hnamv taux tong. Mv zeiz hnangv nor nor, laaix mbuo hnamv nyei jauv haih hoic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv camv haic nyei. Dongh mbuo gorngv se gorngv aa gux daic nor mbuo mv haih yiem, fai aa gux daic nor mbuo yaac caux jienv ninh daic aqv. Mv baac za'gengh zien taux ziangh hoc aa gux mingh mingh mbuo ndongc haaix nzauh, ndongc haaix nyiemv, ndongc haaix kouv, mbuo yaac daaih zuqc hnangv nor ziangh jienv. Mbuo yaac zuqc maaih maengc nyei, mbuo mv haih gan jienv ninh yietc jauv mingh. Hnangv nor se daaih mbuox mbuo gorngv mv dungx hnangv nor hnamv nduqc bung ndau. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv se hoic mbuo ganh kouv haic orqc. Ziex nzunc mbuo ndongc haaix hnamv ninh mbuo, fai ninh mbuo ndongc haaix hnamv mbuo, hnamv daaih haaix jangx dangx mv duqv yietc dangh, leih mv duqv yietc dangh. Mv baac taux ziangh hoc mbuo daaih zuqc leih, taux ziangh hoc ninh daaih zuqc mingh, fai haaix dauh mingh ndaangc mbuo mv hiuv, mv baac daaih zuqc bun nqoi doic. Ziex nzunc mbuo haiz haaix jangx nzauh, mbuo ndoqc, mbuo za'gengh lorz nyei lorqc, mbuo lorz lauh nyei, mv baac se mv fungc zoux aqv. Se gorngv lauh deix aav dangh mbuo manc-manc ziang naaic gunv zoux haiz gunv la'kuqv mv dien, gunv zoux haiz gunv la'kuqv mv dien. Mv baac mbuo mv haih la'kuqv nzengc dongh waac mbuo hnamv wuov dauh mienh lorqc, mv baac se mbuo se haiz hnyouv haiz gauh longx deix, mv hnangv zinh ndaangc nor, hnyouv waaic jiex ndaangc, mbuo gengh haiz haaix jangx haih jiex mv mingh, mv baac se gorngv lauh deix mbuo ziouc haih jiex duqv mingh nyei. Mbuo ganh yaac daaih oix zuqc hnangv nor yiem. Se gorngv mbuo mv yiem, mv gunv mienh ndongc haaix nzauh, dongh mbuo leih doic nyei ziangh hoc mbuo haih mba'nziu oix nqorqv, haaix jangx mba'nziu haih yuqc nyei nor. Mv baac mbuo daaih zuqc hnangv nor yiem, mienh yaac daaih zuqc hnangv nor yiem. Maaih deix mbuo hnamv daaih se gorngv mbuo nyei domh mienh mv yiem aqv nor, mbuo yaac haaix jangx mv haih ziangh yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv deix nor ziangh, naanh ziangh mv jiex wuov. Mv baac aengx maaih deix yaac ninh mbuo mv zeiz hnamv taux gorngv mv maaih mienh. Ninh mbuo mv zeiz hnamv taux gorngv se gorngv mienh mv yiem aqv mbuo hnangv deix nor. Mv baac aengx maaih deix yaac haih gorngv, se gorngv ninh mbuo mv yiem, maaih deix mienh hnamv daaih, se gorngv mbuo mv yiem, mienh hnangv deix nor yiem. Se gorngv yie daic nor mbuo hnangv deix nor yiem. Mbuo haiz jiex nyei saah, maaih deix gorngv, mbuo naaic hnangv nor lueic, fai mbuo naaic ndongc naaic nyei, mv maaih banh zeic. Se gorngv yie daic njiec ndau, mbuo hnangv deix nor yiem, hnangv deix nor nyanc. Mbuo ziangh jienv ziangh hoc mbuo nzauh nyei lorqc, mbuo buatc. Ziex nzunc zoux bun mbuo haih guaax hnyouv, hnamv hiuv, nqa'haav hingv mbuo mv yiem ninh mbuo hnangv deix nor ziangh, hnangv deix nor yiem. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh yiem, ninh mbuo ganh yaac daaih zuqc daav za'eix. Ninh mbuo ganh yaac daaih oix zuqc hnangv deix nor zoux, hnangv deix nor yiem, ninh mbuo ganh oix zuqc tengx ninh mbuo ganh nyei. Mv gunv ziex nzunc mbuo buatc haaix jangx leih mv duqv, mv baac taux ziangh hoc leih liuz mbuo yaac daaih hnangv nor yiem zeiz nyei saah. Mienh muoz-doic, maaih deix mbuo hnamv nyei jauv se hnamv nangv. Nzunc baav mbuo haaix jangx hnamv daaih za'gengh hnangv nor. Liuz se gorngv gorngv taux naaiv nor, mbuo sieqv dorn houh saeng nyei mienh, mbuo hnamv nyei se benx mbuo ganh nyei gorngv waac mienh, dongh mbuo hnamv wuov dauh dorn, dongh mbuo hnamv wuov dauh sieqv. Ziex nzunc dongh mbuo hnamv nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh haiz mv oix leih doic aqv. Haaix zanc yaac oix buatc jienv, haaix zanc yaac oix haiz jienv qiex, haaix zanc yaac oix buatc jienv wuov laanh mienh. Yiem ndongc haaix go yaac baac, da'faanh mbuo haiz deix ni qiex, mbuo haiz hnyouv njien-youh nzengc. Mbuo buatc mv dien go nyei lamh lamh zieqv duqv diqv dien, mbuo ziouc haiz njien-youh nzengc. Liuz naaiv norm ziangh hoc se gorngv meih hnamv yie, yie hnamv meih nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh haiz juangc jienv yiem ndongc wuov nyei njien-youh. Leih dangh leih hnoi mbuo haiz jangx ziangh hnyangx nyei nor, za'gengh haiz lauh haic orqc. Ziex nzunc zoux bun mbuo haaix jangx zorqv mbuo nyei maengc mingh bun nzengc mienh mingh. Mbuo hnamv daaih, mbuo oix yietc liuz yietc seix juangc jienv yiem. Mv baac se gorngv maaih norm hnoi, maaih jauv, maaih sic bun mbuo oix zuqc leih nqoi doic, oix zuqc maeqv nqoi doic, bun mbuo mv haih longc fai bun mbuo mv haih juangc dorngx yiem, mv gunv laaix domh mienh fai laaix mbuo ganh fai aengx laaix dauh mingh buangh siang nyei fai, dongh mv deix jauv naaiv meih buangh nyei ziangh hoc meih za'gengh haiz kouv nyei, hnyouv mun nyei. Norm ziangh hoc naaiv za'gengh hniev nyei, hnangv butv yietc norm domh baengc nor. Zeiz nyei saah? Hnamv daaih meih mbuo buangh jiex nyei. Mv baac mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc, mv gunv mv norm hoc meih ndongc haaix kouv yaac baac, ninh mv haih yietc liuz kouv. Dieh hnoi lauh deix, meih nyei mun nyei dorngx, meih haiz hnamv camv nyei dorngx, fai meih haiz dongh wuov ih zanc meih za'gengh haiz zorc hnyouv, mbuo ganh nyei hnyouv naaic haiz zorc zorc mv daaih. Mv baac dieh hnoi lauh deix ninh manc-manc haih longx nyei. Siang nyei ziangh hoc naaiv mbuo da'haiz jangx mv duqv nzengc aqv. Muangx daaih daaih haih butv domh baengc. Se gorngv mbuo nzauh jiex ndaangc zoux bun mbuo nyanc hnaangx mv kuv. Maaih deix ziangh hoc wuom mbuo yaac mv oix hopv, hnaangx mbuo yaac mv oix nyanc. Mienh gorngv waac mienh mbiouh mbiouh nyei mbuo yaac maiv oix mingh caux mienh nziaauc. Mienh gorngv haaix nyungc ndongc haaix kuv muangx, ndongc haaix jorm, yaac haiz mv guen taux mbuo. Mienh zoux haaix nyungc yaac baac mbuo nyei hnyouv zungv daaih mv yiem hnyouv aqv. Mbuo mienh gorngv haaix jangx wuonh zungv mv yiem mbuo nyei sin aqv. Mbuo sin zaangc yiem jienv wuov, mv baac mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv yietc zungv gan jienv mienh mingh mi'aqv. Mbuo nzauh mienh za'gengh nzauh nyei, mangc deic-bung-huaang, mangc ndau, mangc miev, mangc biangh buatc nqaai nzengc, weic zuqc mbuo liemh zeih nzauh. Nzunc baav mbuo hnamv daaih se gorngv mv maaih ninh nor mbuo mv haih ziangh aqv. Da'faanh mbuo mv duqv longc dauh nor nziex mbuo haiz hnyouv mv nqaai. Liuz mbuo nzauh jiex ndaangc mbuo hnamv daaih se gorngv mv duqv longc mv dauh nor yie mv seix, yie mv longc ganh dauh aqv. Da'faanh yie mv duqv mv dauh longc, yie mv duqv caux mv dauh juangc dorngx yiem, yie haih daic nyei, yie haih dangx qiex nyei. Mbuo haiz haaix jangx haih nyei nor mv baac gengh zien ninh mv haih lorqc. Mbuo buatc ziex dauh mienh, maaih deix ninh mbuo zoux ga'naaiv hngongx sic, naaic ninh mbuo liemh zeih nzauh, liemh zeih hnamv, liemh zeih dingc hnyouv daaih, liemh zeih dongz buoz zaux zoux. Mv baac se gorngv ninh aengx zuov dangh nor, mbuo mv maaih haaix dauh njiec duqv nyaah jaan zoux doqc mbuo ganh. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hnamv mbuo ganh. Mbuo yaac maaih hnamv mbuo ganh nyei hnyouv. Gorngv taux naaiv nor, oix mbuox meih mbuo gorngv, mv gunv meih mbuo hnamv wuov dauh dorn ndongc haaix camv, mbuo ndongc haaix nyei hnamv wuov dauh sieqv, mv baac jangx jienv oc, meih mbuo zuqc liouh hnyouv hnamv meih mbuo ganh gauh camv jiex. Se gorngv mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo hnamv mienh, se gorngv mienh zorqv mbuo bungx guangc mingh, fai caux bouc maaih jauv bun mbuo oix zuqc bun nqoi doic, norm ziangh hoc nor, meih za'gengh mun haic nyei. Liuz meih ganh yaac mv hiuv duqv fiqv meih ganh aqv. Meih ganh yaac haih zoux doqc meih ganh nyei. Mbuo mv dungx laaix yietc dauh sieqv, yietc dauh dorn zoux hoic mbuo ganh nyei maengc, zoux hoic mbuo ganh nyei sin zaangc. Weic zuqc mbuo ziangh se mv zeiz ziangh weic yietc laanh mienh, mv zeiz ziangh weic dauh dorn hnangv, yaac mv zeiz ziangh weic dauh sieqv hnangv orqc. Mbuo oix zuqc jangx taux mbuo nyei domh mienh diex maac, jangx taux mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei muoz-doic, aengx maaih mienh camv nyei, dongh wuov ninh mbuo corc hnamv mbuo nyei. Aengx maaih mbuo nyei a'nziaauc doic camv nyei, dongh ninh mbuo corc se a'hneiv mbuo nyei. Mbuo mv dungx laaix yietc dauh mienh jamv mbuo nyei maengc. Mv dungx laaix yietc dauh mienh zoux bun mbuo haaix jangx m'zing maengh benx ga'naaiv hngongx mingh wuov. Yie gorngv se mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx hnamv nzengc fai oix zuqc maaih mbienv mbeux nyei hnyouv, mv baac se mbuox mbuo oix zuqc liouh deix hnyouv hnamv mbuo ganh oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc. Ziouv, meih hiuv nzengc. Mienh muoz-doic mbuo gorngv taux mv dungx hnangv nor hnamv, ga'laaic zoux mv maaih mienh mbuo haih daic fai haih dangx qiex, fai mv maaih mienh mbuo yaac mv oix ziangh naaiv lungh ndiev, mv hiuv duqv ziangh zoux haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo mv hiuv duqv nqa'haav hingv nyei maengc, mv baac Ziouv hiuv duqv meih nyei maengc nyei. Nzunc baav dongh ih zanc meih mv duqv longx dauh, m'nziex zungv puix caux meih fai? Ziex dauh mienh dongh ih zanc mbuo maaih jienv jaa wuov, mbuo ganh samx mangc gaax. Mbuo ganh mangc daaux nqaang, mangc jangx taux mbuo zinh ndaangc jiex daaih nyei ziangh hoc, ziex dauh sieqv, ziex dauh dorn dongh zinh ndaangc mbuo hnamv nyei. Mv baac ih zanc mbuo mv duqv longc. Mv gunv laaix mbuo ganh nqemh, fai laaix mbuo suiv deic-bung, fai laaix domh mienh, fai mienh guangc mbuo, fai mbuo guangc mienh yaac zeiz. Dongh naaic deix naaic, meih ganh hnamv mangc gaax, se gorngv meih longc jienv dauh mienh ih zanc meih hnangv deix nor. Mv dungx kungx ga'laaic zoux gorngv, se gorngv yie longc jienv dauh nor yie gauh njien-youh. Se gorngv yie longc jienv dauh nor ih zanc nziex gauh yaauc mv bei. Naaiv se mv zeiz lorqc, weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv-louc dongh mbuo mv hiuv nyei. Mienh muoz-doic, yie oix doqc yiemc Ging-Sou mbuox meih mbuo gorngv, maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz fai? Maiv korv-lienh ninh ganh yungz nyei fu'jueiv fai? Naaiv se Ziouv naaic orqc. Maiv gunv ninh haih la'kuqv, yie maiv la'kuqv meih. Mangc maah! Yie zorqv meih nyei mbuox fiev jienv yie nyei buoz-zaangv orr. Meih nyei zingh laatc zanc-zanc yiem yie nyei nza'hmien. Ninh naaic gaax maa naaic haih la'kuqv dongh waac hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz nyei fai? Se gorngv maa haih la'kuqv, mv baac Ziouv ninh gorngv ninh mv la'kuqv meih. Ninh mv zeiz daan mv la'kuqv, ninh gorngv, ninh zorqv meih nyei mbuox fiev an jienv buoz-zaangv orr. Mbuo mienh nyei buoz-zaangv naaiv, buoz-zaangv se gorngv mbuo yietv nyuotv buoz-juonh daaih, gu'nyuoz mbu'ndongx jiex norm dorngx maaih buoz-jauv nyei naaiv, mbu'ndongx jiex naaiv buoz-zaangv naaiv gu'nyuoz maengx, norm dorngx ninh heuc buoz-zaangv orr. Bun cing gorngv norm dorngx dongh wuov mbuo nanv ga'naaiv jienv jiex nyei dorngx. Norm dorngx benx ndau waac, mbuo maaih haaix nyungc dongh waac jienv nyei ga'naaiv mbuo oix zuqc nanv, mbuo nanv naaiv, mbuo mv la'guaih kuangx naaiv kuangx wuov, zeiz nyei saah, mv la'guaih fapv buoz-ndoqv lo haaix. Bun cing gorngv Ziouv zorqv mbuo nyei mbuox fiev hietv jienv naaic. Hnangv naaic maaih mienh haih la'kuqv meih. Maaih mienh jiez gorn gorngv duqv hnamv, gorngv duqv maaih hnyouv gau mv fiungc aqv. Mv baac dieh hnoi lauh deix, ninh mbuo nziex mingh buangh zuqc ganh dauh, fai maaih haaix nyungc sic laaix haaix nyungc yaac baac ninh mbuo la'kuqv meih fai ninh mbuo mv longc. Naaiv yaac mv zeiz gorngv oix zuqc mingh guaix ninh mbuo fai ninh mbuo nduov meih. Mbuo mienh nyei hnyouv mbuo mv haih aapv orqc. Maaih deix ninh mbuo mv zeiz baac baac liepc dingc hnyouv oix nduov meih. Mv baac laaix zuqc mbuo leih doic go, laaix zuqc mbuo nyei deic-bung yietc laanh yietc bung yiem fai, fai laaix zuqc maaih ganh nyungc dongh waac zoux bun ninh haih ginv ganh dauh. Naaiv yaac ninh zuqc ginv horpc yaac puix jiex ninh wuov dauh. Ninh ginv ganh dauh mv zeiz gorngv meih mv benx, meih mv ziangh horngh, meih mv ndongc ninh nzueic, meih mv ndongc ninh, mv zeiz. Ninh ginv ganh dauh ninh maaih ganh nyungc nyei. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mienh guangc mbuo mv zeiz bun cing gorngv mbuo se mv puix mienh. Longx longx se gorngv nqa'haav hingv mbuo buatc norm nziex hiuv duqv gorngv naaiv se nziex mienh mv puix mbuo fai? Mbuo ziouc hnangv nor hnamv orqc. Weic zuqc Ziouv ninh oix mbenc longx nyei ga'naaiv bun dauh dauh mienh. Mienh muoz-doic, mv gunv meih mbuo hiuv Ziouv nyei fai mv hiuv, mv baac dauh Ziouv ninh hiuv duqv meih nyei. Liuz ninh zanc-zanc gorngv ninh zuov meih. Liuz meih nyei nqa'haav hingv nyei maengc ninh yaac hiuv duqv nyei. Ziex nzunc mbuo mienh mv hiuv duqv nqa'haav hingv nyei maengc zoux bun mbuo oix hiuv. Liuz mbuo kungx ga'laaic zoux dongh ih zanc mbuo hnamv dauh, dongh ih zanc mbuo haiz mv oix leih yietc dangh wuov dauh aqv, oix zuqc caux ninh yiem. Mv baac za'gengh zien Ziouv mangc nqa'haav hingv ninh buatc liuz wuov dauh caux meih se mv puix. Se gorngv juangc jienv dorngx yiem mv ndongc meih ih zanc wuov dauh auv, mv ndongc meih ih zanc wuov dauh nqox. Hnangv naaic mbuo zuqc a'hneiv nyei buangv hnyouv buangv eix orqc. Mv zeiz gorngv mienh guangc liuz mbuo, mienh mingh longc auv mi'aqv, mbuo ziouc yietc liuz yietc seix mv zuqc longc, mv zeiz. Mienh guangc jienv mbuo mingh liuz mienh zoux ganh nyungc, dieh hnoi mbuo daaih aengx buangh ganh dauh. Hnangv maaih deix mienh gorngv taux ndau waac, oix zuqc laengz zingh dongh ninh mbuo guangc jienv mbuo mingh. Se gorngv mv guangc jienv mbuo mingh nor, mbuo mv duqv ih zanc wuov dauh nqox fai mbuo mv duqv ih zanc wuov dauh auv. Naaiv yaac se benx longx nyei za'eix. Hnangv nor mbuo mv dungx hnamv gorngv se gorngv maaih ninh nor yie daic ziangx aqv. Fai yaac mv dungx muangx mienh nduov meih mbuo gorngv, mv maaih mbuo nor ninh mbuo mv haih ziangh, mv maaih mbuo nor ninh mbuo za'gengh mv seix nor mv hiuv duqv ziangh daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox mbuo mv baac mbuo sienx nzengc mv duqv oc. Mv gunv nqa'haav hingv mv maaih mbuo, ninh mbuo yaac daaih hnangv nor oix zuqc ziangh nyei. Mbuo gorngv zeiz mv zeiz? Ziex dauh mienh maiv norm ziangh hoc naaic hnamv gau, haaix nyungc waac yaac haih gorngv nyei, ndongc haaix nzueic ndongc haaix gaam nyei waac haih gorngv. Mv baac dieh hnoi nqa'haav hingv mbuo gunv zoux gunv gox, gunv zoux gunv gox, fai mbuo buangh mienh camv daaih, mbuo hnamv nyei jauv ziang naaic manc-manc tiuv jienv mingh, tiuv jienv mingh. Naaiv mbuo yaac haih guaix mienh, haih gorngv mienh. Mbuo ganh yaac maaih ziangh hoc hnangv nor. Maaih deix ziangh hoc mienh oix mbuo, mbuo mv oix mienh aeqv, mv zeiz gorngv mienh mv benx, mienh mv ziangh horngh, mv zeiz. Mienh ziangh horngh nyei, mienh longx nyei, mbuo buatc liuz, mbuo yaac mv gorngv ninh mv benx, mv baac mbuo nyei hnyouv maiv eix. Mbuo maiv oix wuov dauh mbuo gengh maiv oix oc. Mv zeiz gorngv ninh mv benx mbuo cingx daaih mv oix. Mbuo mienh nyei eix naaic mv fih hnangv. Hnangv nor nor mbuo maaih deix ziangh hoc mienh mv oix mbuo, mbuo ganh oix mienh. Naaiv mbuo yaac haih gorngv laaix mbuo mv nzueic fai, laaix mbuo mv ndongc mienh guai fai, mv zeiz laaix haaix nyungc lorqc. Da'faanh ninh mv oix, ninh daaih mv oix aqv. Mbuo mv zuqc mingh ki mbuo ganh, daanh mbuo ganh, fai mbuo yaac mv zuqc mingh ki mienh, daanh mienh oc. Mbuo mienh hnamv nyei ziangh hoc nor gorngv zoux bun mbuo hnyouv henv, hnyouv longx, sin zaangc henv, mangc lungh ndiev nyiemz nzengc, maeng nzengc, mangc haaix nyungc yaac yaauc nzengc. Mbuo gaav laaic zoux naaiv se dongh waac gauh puix jiex mbuo wuov dauh, mbuo oix zuqc yietc liuz caux wuov dauh yiem. Mv baac nzunc baav se gorngv mbuo kouv loc hlo nyei fu'jueiv nor, mbuo hnamv nyei jauv naaic benx fu'jueiv hnamv nyei sic. Ih zanc meih haiz jangx meih hnamv duqv horpc nyei nor, mv baac se gorngv jiex mingh 5 hnyangx, 10 hnyangx, 15 hnyangx, 20 hnyangx, meih aengx hnamv gaax zinh ndaangc dongh jiez gorn meih hnamv wuov deix sic wuov. Ih zanc mbuo zungv haiz kuh jatv mbuo ganh nyei zeiz saah? Hnangv nor nor ziex nzunc dongh waac, haaix dauh yaac baac daaih taux mbuo nyei maengc liuz aengx cuotv mingh piatv mingh, mbuo mv dungx guaix mbuo ganh, gorngv laaix mbuo ganh mv benx. Mbuo mv zuqc gorngv hnangv nor nor, mienh mingh mingh, mbuo yaac laengz zingh. Se gorngv mbuo ih zanc duqv jienv naaiv dauh caux mbuo yiem, mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mv zeiz ih zanc dauh auv, maaih haaix dauh haih puix meih nyei fai? Se gorngv mv zeiz ih zanc dauh nqox, meih haih benx laanh mienh nyei fai? Se gorngv ih zanc dauh nqox, meih haih benx laanh mienh nyei fai? Se gorngv meih duqv zinh ndaangc dongh waac, mbuo hnamv doic nyei wuov dauh, meih hnamv ninh nyei wuov dauh, fai ninh hnamv meih nyei wuov dauh, ih zanc meih nyei maengc hnangv haaix nor, meih nyei jaa-dingh jaa-ndiev, meih nyei hmuangv doic, meih nyei biauv zong mienh oix hnangv deix nor mbuo yaac mv hiuv, zeiz nyei saah? Weic zuqc mbuo mienh mangc mv buatc hnangv nor nor, mbuo oix zuqc a'hneiv mv gunv duqv daaih fai piatv mingh mv zeiz ca'bouc nyei sic. Weic zuqc nyungc-nyungc zungv oix ei ninh nyei eix zoux ziangx. Hnangv nor nor mienh muoz-doic, se gorngv ziex nzunc mbuo haiz jangx mv maaih haaix dauh a'hneiv, mv maaih haaix dauh za'gengh zien nyei gorngv zien waac caux meih, jangx jienv oc, dongh naaiv dauh Ziouv ninh gorngv, mienh haih la'kuqv meih mv baac ninh mv la'kuqv meih, weic zuqc meih nyei mbuox ninh zungv fiev jienv an jienv ninh nyei buoqc zaangh orx. Naaiv se benx wuonv haic nyei dorngx. Se gorngv an jienv buoqc zaangh orx naaic, bun cing gorngv maiv haih dingx laaih, maiv haih la'kuqv, yiem mbu'ndongx jiex yaac longx jiex yaauc jiex wuov norm dorngx. Mienh muoz-doic aac, jangx jienv mv gunv mienh yiem mienh mingh, mbuo zoux haaix nyungc mbuo zoux longx nyei. Mienh mingh liuz, bun mienh haih korv-fiqv mbuo hnangv. Mienh yiem njiec, bun mienh a'hneiv nyei dongh duqv caux mbuo yiem jienv. Mv dungx zoux daaih bun mienh mingh liuz haiz fong nzengc, njien-youh nzengc, fai yiem jienv yaac haiz haaix jangx oix daic haic wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, gauh yaac fatv kouv orqc. Mienh kouv nor mbuo yaac mv duqv njien-youh aqv. Hnangv nor nor mbuo ganh longx-longx nyei hnamv. Hnamv haaix nyungc mbuo hnamv jangv deix, mv zeiz kungx hnamv jienv mbuo ganh i dauh nyei sic. Mbuo zuqc hnamv mingh taux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mingh taux mbuo nyei hmuangv doic, mingh taux mbuo nyei a'nziaauc doic camv nyei wuov deix wuov. Korv-fiqv haic ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv nor nor tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix en bun meih baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mv dungx la'kuqv oc, mbuo aengx daaih buangh yiem naaiv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.